Masih ada, nah. Di sini uangnu, nah? Iya, ada tuh uangku lagi. Uang apanu, nah? Iya, iya, iya. Hei, Salim. Bapaknu. Luntala' nalupakang ma'. Apa? Naikmi.